Mubunge wa mwekuru kaunti ya Tharaka Nithi, Susan Mwindu, naithukirite mubunge wa Tharaka Njiji Murugara ni kiria akuuga Murugara ariwa na kugwata mbaru Rigathi Gachagua antu a mwana wa Profesa Kithure Kindiki. Mwindu augite ucore bwawe na Kithure Kindiki ni bunene muno na akamugwata mbaru mwanka muthia, akiuga Murugara ni kena siasa cia urongo. Paul wa Kabithi aina cio nkuruki. Ni mujumbe mwekuru kaunti ya Tharaka Nithi, Mheshimiwa Susan Ngua Mwindu. Bachuba bamenye ndi tukugeria mantu monthe, indi twicokaga gwa Professor Kithure Kindiki no tukumwaraganiria. Muntu araumire kura kauma, kaethira Mwindu na ba Kindiki, niu tuciaranitwe na Kindiki, Professor Kithure Kindiki. Nchierwe ginwa mwanake, karia mwarwa ng'aruni, we nchierwe. Akiorota mujumbe wa Tharaka Gitonga Murugara, arakiririkana maruru makuru kiri kithurano gikuru kwenda ya kuthura munini wa rais. Ntuku iria Kithure atuikaga na kutheterwa, atuika deputy president wa Kenya, antu baraukite kumuthetera rukiri ta munene wakwa wa kiama Kionjori, Mwangi Kionjori, thaa 12 na athie, na ari kwa Ruto, athiete kuringaringa muri Kithure tukwenda atuika deputy governor, atuika deputy president. Antu baraukite ba nduriri, bathiite kuthetera Professor Kithure Kindiki atuika deputy president, nontu riu Gachagua nai na mbeca. MP wa Tharaka Kitongwa Murugara agutema 1 million mwanka Indian Ocean. Susan akiuga bari nani Kindiki thaino nontu ena egweta. Enda kubwira guma nontu imbiye Gitongwa Murugara in and out. Emunthe Kithure Kindiki akaya akarugama akenwa chubu ni mubuko. Gachagua akarugama na mamilioni make, akianga Gitonga arari muraini wa Gachagua. Rwa wiye Kithure ngiro mwa mwiye. Andu akanigo ginwa Kithure mwarwa ng'aruni ndegi na mwanake. Emunthe Kithure araraini aga, mukuru ungi ntai akararaini aga, nkathi kuma mukuru uyu nyuma. Ono, na ibarakara bakema emunthe Kindiki, no, kimbati mba ntikumurombera. Watuika ti nwa chumuni mubuko. Akia Murungu taraka watwa ni nti wa ndungi nyuma yake. Nkuruki naugite nawe akwigua na kubenderwa njuri burata kugwata mbaru CS Kithure Kindiki. Egwe na bari atano akamunga mukono kiri bunthe buru kigua akienda kiri gutongoreria mugongo. Bakone ndi nontu Tharaka niremire, Tharaka ni kumbenda. Bamenye ndi barithi ba make sure nigo na Kithure bagutwaragania. Shetani ashindwe. Uju muruagia nderugama nwe mwanka na akathi. E chiringi na ate chiringi. Mukombegua? Professor Kithure Kindiki, nitasimama na yeye, akuwe deputy president, akuwe CS, akuwe gavana, anaenda akawi gavana kweli mwira mburu iwe mukuru ambo ukarire kio. Lakini mtu anakoya na hakuna, hakuna, hakuna maruthi mataye nwao, mwarwa Mwindu na kuruma Kithure, mpaka thi bachwa tukripu batogotania, wale onthe nkiaria no guchwa tukripu batogotania. Kana mtu akira rwati uri mukiririte. Wegoro ira raji aturaga akagurenia agana uria atwikanagia Kithure nkuruki ya bomwiye. Nkuruki Susan arutite kano ki kiri bara baguciria kura na riitwa ria Kindiki araugite ikaba kumwaka ntondo. Bakanie gutumagira riitwa riake ona marwani no Kithure Kindiki. Eni Professor Kithure Kindiki natige gweteire riitwa riake riromba kura no taku. Na ibu nkuuga uguo rionthe na ntitiga. Muntu akirugama, "He, Kithure Kindiki, anga Susan Omiru namugerie nkomango, anga Susan Omiru naruthire." Muntu akiiya na akwiya, akirugura na akurugura, tweta kirombe bia kuromba uriri. Nwa Kithure Kindiki. Utithi waragia mwarwa muntu mpora, kwa bia okwa, nwa Kithure Kindiki, ugwetire Kithure. Ukiromba muthumbu amarwa ukundua, nwa ugwetire Kithure Kindiki. Ukithibura uthiite, utiromba gintu Tharaka, utibura Susan wa Mwindu, utiromba giti kia ngavana ukiona, utie buromba giti kia ngavana Susan Ngugi wa Mwindu, utathiite wamba kugweta Kithure Kindiki. Hiyo jina ni kubwa sana na ni ya maana. Iache kutumiwa vibaya. Nkiripotera Weru TV kuuma ntere cia Tharaka, mbitawa Paul Ogwa Kabithe.